Se^fan^yaa, 1371 wuov pin sou ninh nyei zaang naaiv. Nzaangc jieqv Ye^lu^saa^lem nyei hoz nqaang nyei sic. Da'3 zaang da'1 yiemc. Ngaengc jienv aengx maaih uix, yaac bun ganh nyei mienh zuqc jiex zeix wuov norm zingh oix zuqc kouv aqv. Da'2 yiemc. Naaiv norm zingh maiv muangx haaix dauh nyei waac, yaac maiv muangx haaix dauh mborqv njaaux. Ninh mbuo maiv kangv kaux Ziouv, yaac maiv mingh nitv fatv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Da'3 yiemc. Zingh gu'nyuoz nyei jien hnangv njunh jienv nyei sienh. Zingh nyei siemv zuiz jien benx lungh maanz-hmuangx lorz nyanc nyei hieh juv, maiv liouh yietc aax taux lungh ndorm. Da'4 yiemc. Zingh nyei douc waac mienh buangv bungx waac-maux, maiv ziepc zuoqv nyei zoux. Zingh nyei sai mienh bun cing, bun cing-nzengc nyei ga'naaiv maaih uix. Ninh mbuo zoux pienx Tin-Hungh nyei leiz-latc. Pien Tin-Hungh nyei leiz-latc. Da'5 yiemc. Ziouv yiem zingh gu'nyuoz zoux horpc, maiv zoux haaix nyungc waaic nyei sic. Ndorm-ndorm ninh bun cing ninh baengh fim nyei, maiv maaih haaix hnoi ninh bungx ndortv. Mv baac maiv baengh fim nyei mienh maiv hiuv duqv nyaiv. Da'6 yiemc. Yie, Ziouv, mietc nzengc maanc guoqv mienh. Mbienv nzuonx bung oc. Ninh mbuo nyei zingh laauh zuqc baaix waaic nzengc. Yie bun ninh mbuo nyei jaai-horngc huaang, maiv maaih jiex jauv nyei mienh. Ninh mbuo nyei zingh zuqc mietc nzengc, maiv maaih mienh za'gengh maiv zengc yietc dauh. Yie gorngv mbuox naaiv norm zingh nyei mienh, Daix ninh, meih mbuo za'gengh oix taaih yie, oix muangx yie mborqv njaaux. Ninh mbuo yietc liuz maiv la'kuqv yie njaaux ninh mbuo nyei yietc zungv sic. Mv baac ninh mbuo yietc zei maaih hnyouv bun ninh mbuo zoux nyei jauv waaic nzengc aqv. Ziouv gorngv, Zuov jienv yie maah! Zuov jienv, zuov yie jiex daaih zoux zorng-zengx wuov hnoi, weic zuqc yie dingc hnyouv oix heuc maanc guoqv mienh, maanc guoqv maanc fingx mienh daaih gapv zunv, bun ninh mbuo zuqc yie nouz ninh mbuo ga'qiex baetv cuotv, qiex jiez jienv hnangv douz nor, buov nzengc baamh gen. Taux wuov zanc yie oix bun maanc fingx nyei nzuih kungx gorngv cing-nzengc nyei waac weic jouh yie Ziouv nyei mbuox, yaac dongh diuc hnyouv fu-sux yie. Jouh yie wuov deix se dongh yie bun nzaanx yiem wuov ngaanc ziqc E^ti^o^mbie nyei ndaaih wuov bung wuov deix mienh. Oix dorh ga'naaiv daaih fongc horc bun yie. Taux wuov hnoi meih mbuo maiv zuqc weic ninh, weic meih mbuo ngaengc yie nyei sic zuqc nyaiv aqv. Weic zuqc wuov zanc yie oix yiem meih mbuo mbu'ndongx zunc nqoi a'hneiv buang bungx waac-maux nyei mienh. Meih mbuo yietc zungv maiv duqv yiem yie nyei cing-nzengc mbong zoux maux. Yie oix liouh njiec suonc nyei nyiemc ganh zoux faix nyei mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo zungv oix ndaauh kaux yie, Ziouv nyei mengh. Zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh mbuo yaac maiv gorngv-baeqc, maiv gorngv waac nduov mienh. Ninh mbuo duqv nyanc aengx bueix njiec, yaac maiv maaih haaix dauh haeqv ninh mbuo gamh nziex. O Si^on nyei mienh aah! Oix zuqc baaux nzung. O I^saa^laa^en Mienh aah! Oix zuqc heuc mbui. O Ye^lu^saa^lem nyei mienh aah! Oix zuqc longc nzengc hnyouv njien-youh orn-lorqc. Ziouv guangc nqoi meih mbuo zuqc dingc zuiz nyei jauv. Ninh zunc cuotv meih mbuo nyei win-wangv mi'aqv. Ziouv, I^saa^laa^en nyei Hungh, yiem meih mbuo mbu'ndongx. Yiem naaiv mingh maiv zuqc gamh nziex zeqc naanc. Taux wuov hnoi maaih waac gorngv mbuox Ye^lu^saa^lem, O Si^on aah! Maiv dungx gamh nziex. Maiv dungx bun meih nyei buoz mau. Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Ninh zoux mborqv jaax henv nyei baeng bun meih hingh jiex. Ninh zungv weic meih oix a'hneiv orn-lorqc. Ninh hnamv meih ziouc oix ceix meih jiez daaih. Ninh oix weic meih orn-lorqc nyei baaux nzung mbui. Hnangv mienh yiem jiex zipv nyei hnoi orn-lorqc nor, yie oix zorqv nqoi, maiv bun meih zuqc zeqc naanc. Meih ziouc maiv zuqc diev mun mangc piex nyei sic. Taux wuov zanc yie oix zoux bun zeix meih wuov deix yietc zungv mienh zuqc dingc zuiz. Yie oix njoux zaux mbai nyei mienh yaac souv siou zunv zuqc nzaanx nyei mienh. Zuqc nyaiv nyei jauv yie oix tiuv benx mienh ceng, bun maaih mengh dauh buangv lungh ndiev 20. Taux wuov zanc yie oix dorh meih mbuo daaih zunv, se siou meih mbuo yiem zunv, dorh meih mbuo nzuonx. Yie oix bun meih mbuo yiem maanc fingx mienh mbu'ndongx maaih mengh dauh yaac duqv mienh ceng, dongh yie dorng jienv meih mbuo bun nyei ziangh hoc meih mbuo oix duqv longx hnangv loz wuov nor. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ih naaiv borqv mingh wuov Hakv^gai aqv oc. Bieqc Hakv^gai Sou aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.